makuswada ndraru, hama nde namna razamba. Ya handani, owana wahe Komori, wasubuti, watsimbize Yusuf Hamadi Bwana, na Maître Mahamudu, harumwa ze fikira za upeu zahao, za roho mbi, za ukaya, ngwabakiwa harumwa ze ntsanatsa, wapvelele harumwa ze ntsanatsa, sha harumwa ze azma zahao bo wa Komori, wangamize e shababi mkomori. Yo nde mana pvoko, riwambia ukana, ngariwambiao tsena ukana, ngawa harambwa tambo bo Yusuf Mahamudu, samahani, bo Yusuf Hamadi Bwana, na Maître Mahamudu, ya ukaya, yeka mdjihantsi, ya uka ngamlapvao, mwambe ka pvwana kaurelwa voti, kamtsuzamba kiakili, kamtsuzamba ha barnamaji, maoniso wa Komori, sha ngamzambao ha namna ya ukaya mdjiréserve na zombo za peu, za uka mzitria harumwa yentsi, mzinike wana wa ntsi na wadjeni, wadje wafume wanantsi, rimwambiani ngarimwambioni, bo Yusuf Hamadi Bwana, na Maître Mahamudu kaya, ngawa harambwa tambo, owana wahe Komori, wasa wamrambuani, kamna ushinda mtrompe hata mdzima. Nami nirongoze, owababa hangu, no wadzadze hangu, na wao na wadjuha, wakahenda, wawarenge oho mdjo, bo seye kwadjadjuwa, izo ikao, Yusuf Hamadi Bwana, na Maître Mahamudu, wazinoneya. Tsi ndo ukana ngwambao kwatswenda harumwa ze voti, waonise barnamaji, hau programu, sha wende walenge, ya Rabbi, bo wa Komori. Watsahe namna za ukaya, watriye zombo za peu harumwa yentsi, wandze wazipvitse mafidjini, ziwaswili harumwa yentsi, zidje zitriye dzaha harumwa yentsi, le twaifa la ntsi langamiye, karidjadjuwa ukana yapvo ndo pvapvahanu wo ko bo Yusuf Hamadi Bwana, lelo ngwapveleleyo, ndawe na Maître Mahamudu, harumwa ze mbaha za matangazo, sha kamtsupveleleya kihikima, kamtsupveleleya kibarnamaji, sha mwandze ike, mdjane zombo, harumwa yentsi, mdje mwangamize le twaifa lahe ntsi, yapvo ya Rabbi, yo nde mana pvoko rimwambiani ukana, pvale karimwambiani ukana, kopvopvira, bo Yusuf Hamadi Bwana, kopvopvira, bo Maître Mahamudu, zila tsi ndrongo zindji, yesa ngaramini ukana, owana wahe ntsi inu, ngwaona barnamaji. Ndo wana he ntsi inu waonao ha dzitso djema, ngwaona barnamaji. Mshindzi, yahweleza. Bali tsena, le jeshi la amani na maendeleo, ngarishukuriao ze juhudi ikao, ndo wafanyao, bo wa Komori. Kwezi mtukufu mdzadze Patricia Emblo, twasa na salamu. Yesa mwishiya bo wa Komori, ya ukaya pvwaparisiwa mzungu, yahundriye ukana, harumwa ze saki zahe, ngapvo armo, bali djeri pvanye namna tabu ita ukaya, pvanu izo nde zatsonga. Lelo, Ustadh Yusuf Hamadi Bwana, na Mahamudu wamba ukaya, wallahi bo Azali, wallahi bo Mwinyi Baraka, wallahi bo Kiki, wallahi bo Abdou Soefo, kapvwana urelwa voti. Sha karidjaka udjuwa ukana, ngamtembeleleyao na urauwa, mwandze mtriye nkodo harumwa yentsi. Ya Rabbi, yesa muyelewa ukana, msamrate. Mdje harumwa ze ntsanantsa. Mbeleleya. Mwandzika ngamdjoka ushinda. Mhadawa wa Komori. Rimwambiani ukana. Pvanu apvasa ye midji kamili yahe ntsi. Ngapvo wastaarabu. Wana wasoma. Walo na hikima. Na uwezo. Walo na barnamaji. Wawo ngwadjo uzeleza harumwa entsi kamili. Sha mndru shangaya bo Wakomori, ya ukaya Yusuf Mahamudu, samahani, ye Maître Mahamudu na Yusuf Hamadi Bwana, ngamwambo uka pvwana kaurelwa voti. Ba ngamwandzao msise dzaha madji harumwa entsi. Ye mfikiri yapvo djuka ufu mwando, yapvo entsi kamili, mwangamiza le twaifa la kinantsi. Yapvo mwana Mndzuwani, mwana Mmwali, mwana Mngazidja, hata mwana Mmaore, no wadjeni walio harumwa entsi, yapvo mwangamiza. Isa rika ufikiri ya ukana, ngamhundro nao za kitartibu, mweleze. Hamadu Maudwani mwaka undjia harumwa mabangwe. Sha eka pvanu mkahenda, mwatsahe tartibu, mfanye namna za uka mtsahe zombo, za wangamize mwanantsi, za wangamize le twaifa la ntsi. Yo ndo pvanu mdjirasure ukana, kapvwana urelwa voti, ngamdjo ufanya ila za ufanya, ili mrangamize. Ba izo romba Mnyezi Mungu, yatamani mfunge na mwendze. Na si ngarishukuriao le jeshi la amani. Bo Komori. Hezi hazi zontsi pia wazifanyao ha upvirile amani yahe ntsi inu. Na pvanu ngamzambo, si mashababi wahe ntsi inu. Rirentsi, ridoshinda redjipvimisa. Yesa, ngaritsongo henda ritambisha le jeshi harumwa midji, mashababi rilio apvasa. Ridjinika nvuu na ukaidi ya uka ngaridjoka ushinda riwane na jeshi, na yapvo le bwe la jeshi uwo mzinga. Na rentsi ze argument za ukana, ba ishe riwareme ketsubidi wadipviye, wala wanadamu hama ndasi. Wala waumbwa hama ndasi. Yeka karidja wapve mastehi yahawo, sha riwasukuma, riwafuliya bwe, riwazingamanya, waelewa ukana, kwana kaundra ndzia ya upvira. Ngwadjo kauhangamia, yapvo ngwadjo ubwe ndzia wapvire, wapvukishe ze roho zahawo. Ye izo ngwadjo zibwa ha namnadje, ngwadjo usekwa le bwe lahawo pvawo. Yo nde mana nimrongozoni. Nyi mashababi wahe ntsi inu, wana wahe ntsi inu, mawatwaniya wahe ntsi inu. Ramlio ndani, ramlio pvondze, ridodjuwa. Ritsitsorenga ukana, la jeshi la amani na maendeleo. Yapvo, naritsowarenda hama kwatsina mradi. Na pvo zingara jukumu ndziro ya utsopvirilia ye amani yahe ntsi. Eka le jeshi lindjo midjini, lo kalidjundja mdjini, ladisa mzinga, yeka kwadjaramba ukaya hawa ya wahundrao sur terrain ngiyo ndziro, kwana kaushinda warohe, yapvo le jeshi kwana udjuwa udjuse mihono. Ike hama pvo si maraiya si nde majeshi, tsi djau bo Komori. Sha le jeshi, eka lidja mahalani pvwalo amani, wo uka djuma uzidishe amani. Sha eka ribaya ze tsanatsa ze midji yahatru, ritamdro harumwa midji yahatru. Yapvo le jeshi ngebidi wadje, wadje wabuwe. Ye ngwadjuka ubuwe ze ndzia izo dje? Ngwadjuka udja wazibwe ha mihono, wapve, riwauwe tsena, tsi djau bo Komori. Na retsu mapvahanu yapvo, ridodjuwa ndro. Karina udjuwa udo kantsi, ramba pvanu le jeshi djau, le jeshi djau. Yapvo tsika udja nimwambiyeni bo Komori. Ya ukaya Yusuf Ahmad Bwana, ze argument zahe bo Komori, wana wahe Komori inu ngamwandzoni. Wana he ntsi yahangu ngamwandzoni. Mdru atsikiri nda hadalwa ni Ustadh Yusuf Ahmad Bwana na Maître Mahamudu, wahadaya mdru ukaya hari ye mba daula mapvadjani iliyo Farantsa, yesa ngwawana zigumwa. Ngwandzo, ngwawanika mapesa, wahule zombo, wadje wadanganye ze voti. Yapvo le jeshi nalidjuka udaza lipvatse mihono. Le jeshi kwana udjuwa udaza, harumwa le suala lilo, wapvatse mihono bo Komori. Yese jukumu yahe le jeshi nde amani, kwana udjuwa buliya wandru, wamba ngwaona mizinga, wadise mizinga, ike le jeshi lidaze. He mwana Mndzuwani, mwana Mmwali, mwana Mngazidja. Narihime rumbise le jeshi. Narihime rumbise le jeshi harumwa hawa ya amani. Rirentsi sodo za le jeshi ya adabu. Halafu rentsi ukana le jeshi ketsubidi wadipviye, ya Rabbi, wanu waumbwa hama ndasi. Le jeshi, wanu wanadamu hama ndasi. Le jeshi kalina undja mahalani pvwalo amani, mwishamba le jeshi litsa nkodo. Izo ndrabo. Itsikene lo ye midji yahatru kamili, ratsi ukana hari ngaridjo shinda riwane na jeshi lilo na mizinga. Izo ndrabo. Yapvo tsika utsaha nimwambiyeni ukana, Wakomori, wanama wandzani, wanama watukufu wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Ngazidja, ngamwishiyao he namna Ustadh Yusuf Ahmad Bwana apveleleyao harumwa ze ntsanatsa, Ndaye na Maître Mahamudu, kwatsurumia ustaarabu radjomba pvala ngwaonuo, sha ngwambo ukaya, wakaze shono nde manyo, zambwa zidjiri ngazidjo udjiri, sha ngwadjo sisa dza harumwa entsi, na Mngu naripvwene shari sha nkodo harumwa entsi. Yapvo ndo mba Mnyezi Mungu, no usiku wa lelo, ye djumwa lelo, rambe ya Rabbi, heni ye tamani mfunge na mwendze, she ntsi yahatru, neenshi harumwa hawa amani, na usalama, na utosa, ze tosa, zahe le jeshi la amani, ze mbawa za majeshi zontsi pia, ngamzitoso. Ridi ndrongowa kalima la mwiso, he shababi mkomori. Ko yahafa, yaredjeya yadjamba hadisi. Ko yahafa, yaredjeya yadjamba hadisi. Mndru atsikira hadalwa, ni wandru wakuwarumishiha. Kwadjashinda wawala hata tindi la paka, harumwa mabavu yahawo. Ngwandzo lelo, wadjike wadjuse shababi, wamrumie, halafu wo udziro, ngapvo baadhwi ya mbeza wandru, wabaki Ulaya, mba daula mapvadjani, walindao ukana, Ustadh Yusuf Hamadi Bwana, na Maître Mahamudu, warongoa ushababi, watre nkodo, wawahada wawanike zombo, halafu rifumwa pia rife, wabaliye ze maleti, wadjambe udu watukufu. Ya Rabbi, wandru walo na fikira za pewu hama ndizo, za entsi yahatru. Wayeusa rahana namna wayeusa. Be ntsi yahatru inu tsi mbaba mdzadze ya amani na usalama. Ngaritsahao ya Rabbi. Ngaritsahao rafwa ya Rabbi. Haina mwanantsi mkomori, yo handze ntsi yahahe. Ha usalama, ha amani, ha mshirikiano, wa mdungano. Sha haina yahima, lelo yandzo ike ngutsaho zombo. Yazinike wandru, wadje wasise dza harumwa entsi. Ya Rabbi, no usiku wa lelo usiku mtukufu. Wayeusa, rahana namna wayeusa. Yesa pvanu rikawomba dua ukana, heni ulo na heri zahe ntsi inu, ribaki ndasi naye hondani, harumwa usalama. Sha heni ulo na fikira za upewu, za kiroho mbi, uyaweuse bo Mnyezi Mungu. Baho windji, wakaudjuna ramba daula mapvadjani. Owasaya, kwatsudjuwa ukati pvwadzima. Izo ndiziramba ukaya, wanu, Ustadh Yusuf Hamadi Bwana na Maître Mahamudu, kamna ushinda mdrume wa Komori. Na pvo ngarimwambioni, ya uka wana zombo. Mwahantsi ukana ngamdjo kaunika baadhwi ya wandru, hamtsaha ma mercenaires, wadje warangamize ye ntsi, bahi ngamhambe bo Ustadh Yusuf Hamadi Bwana. Ili nihambiye bo Maître Mahamudu, ya uka ze dua ruombao, ya tamani mfu na mwendze. Sha ngarishukuriyao ye ntsi yahatru, ye amani ya ntsi yahatru, harumwa ye jukumu yahe mwahe daula, Saidina Rais Azali Assoumani Bwana Heri, twabibu wahe ntsi inu, kamtsina barnamaji, baadhwi yahanyu. Ena home mbaba Azali Assoumani, twabibu wahe ntsi inu. Ngaribaki udasi nawe ka Mnyezi Mungu apvendze, hata ritimize barnamaji mshindzi, wana wahe ntsi inu. Wadjihundra harumwa ze ntsanantsa wandzo entsi inu, wadje waone ndjema. Ye sausa uzandisa ngaronao. Yena home mbaba. Sha nimwambieni bo wana wahe Komori. Hewe ngamwishiyao. Ustadh Yusuf Hamadi Bwana na Maître Mahamudu, ngwalengao watsahe mabuchari na zombo. Harodjo sise dzaha, wadanganye ze voti, ho wakati wa uresa ze voti, usa udja, wana wahe ntsi inu, ngaridjo henda ra voti. Ha salama salimina. Nasi ngarishukuriyao sirikali kamili. Ne zijitihadi ze mwahe daula, ha utsaha ze voti zinu, zipvire harumwa hawa ya amani, na usalama, ya upvame shwarafa, shahe ntsi inu. Ngamumtosoni, wandru wa ze sirikali hanyu ntsi pia. Ha usisi ndri amani, harumwa ze azima ze mwahe daula. Na ushukuriya le jeshi la amani na maendeleo. Iyo nde message nakautsaha nimwambieni wana wahe Komori. Nimwandzaoni, tsi ndo ka wana wahe Komori bahi. Nimwandzaoni, ukana mtawe, na mtawe mtsione Yusuf Hamadi Bwana. Ustadh Yusuf Hamadi Bwana, na Maître Mahamudu, ngwapveleleya, ba wala, watayarisha ridja walisisa harimwa entsi, sha mwamini Mnyezi Mungu kana, heni yatamani mfu, ngudjo mwendza.